nangkejo ajoine lo lasi ilitum ITI area rongni do, ITI Rongchedon lapen ITI Rongmongve. Nelitum rongni chelengpet pensi nongno dak ITI isi school aphansi alangtum la WKSA pu a-women atum abang nongno nangkipi, lasi ilitum laso anongno nangkipi ke itum pini ke lamvoi kachevoidunlo. Lasi ilitum aphan laso nongno nangkipi ke ilitum ta charjunodet. Ka hala kacheplang abang komat lone ka, la ITI area aphan ma Durlangso area aphan punon, ha Taralangso area aphan punon, alangtum nongno kejo ke lake ilitum chedondun ingtungte. Lasi ilitum ITI Rongchedon pen Rongmongve pen ta ilitum lam klar kachepidunlo lasi. Neli lamthe la-ansi ingtonkoklo, chot ik.